Konsellu Ministru liuhusi reuniaun estraordinária iha loron 2 fulan Outubru tinan 2019 aprova proposta Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2020 hamutuk dolar amerikanu biliaun 1.950. Proposta orsamentu ne'e atu kobre ba nesesidade programa no prioridade sira ne'ebé define ona husi Governu Konstitusionál dabalu. Husi totál orsamentu ne'e fahe ba kategoria saláriu no vensimentu hamutuk millaun 241,271. Ba sasán no servisu hamutuk millaun 738,428. Ba transferénsia públika iha millaun 457,773. Nune'e mós iha kapitál menór iha millaun 53,267. Enkuantu ba kapitál dezenvolvimentu hamutuk millaun 459,260. Kona-ba prioridade oitavu governu nafatin tau atensaun ba iha saúde ho edukasaun, liuliu parte sosiál no mós agrikultura, infraestrutura ho konektividades estrada, bee no saneamentu. Nune'e governu avansa ho totál proposta orsamentu ne'e ba iha Parlamentu Nasionál atu hetan aprovasaun. Maibé debate loron daruak iha faze jeneralidade iha loron 3 fulan Dezembru tinan 2019, governu retira tiha proposta ne'e husi Parlamentu. Tanba hetan presaun polítiku no ezijénsia husi Parlamentu ne'ebé la'ós de'it mai husi bankada opozisaun sira, maibé própriu bankada governu mak ameasa vota kontra no mós konsidera artigu balun iha proposta orsamentu ne'e deteta indísius balun. Ho nune'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak obrigadu deside tenke retira proposta lei Orsamentu Jerál Estadu tinan 2020 ho montante biliaun 1.950. Ho razaun hakarak ajusta no akomoda preokupasaun deputadu sira-nian, tantu husi bankada governu no opozisaun, ne'ebé kestiona maka'as kona-ba montante osan ne'ebé mak boot. Maske bankada apoiu governu, CNRT, PLP no KHUNTO, nia estratéjia polítika ne'ebé derrepente de'it sai mós opozisaun governu ne'e, la halo xefe governu dezanima. Tanba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak maske dada hikas proposta orsamentu, maibé promete lori hikas proposta ne'e ba Parlamentu Nasionál iha loron 13 fulan Dezembru tinan 2019. Maibé governu la konsege submete hikas Orsamentu Jerál Estadu 2020 ne'e ba Parlamentu Nasionál tuir data ne'ebé determinadu. Tanba ekipa ajustamentu ne'ebé lidera husi Ministru Estadu Prezidénsia Konsellu Ministru, Agio Pereira, kontinua konsulta ho ministériu sira hodi kontribui ba redusaun orsamentu. Liuhusi konsulta durante semana ida, ekipa ajustamentu orsamentu konsege halo redusaun ba orsamentu ministériu sira-nian, no elimina orsamentu RAEOA ZEESM ne'ebé propoin iha Orsamentu Jerál Estadu 2020 hamutuk millaun 26, tanba ho razaun RAEOA ZEESM sei iha saldu hamutuk millaun 27. Governu halo redusaun Orsamentu Jerál Estadu 2020 hodi kumprimenta ezijénsia Parlamentu Nasionál no haree ba kapasidade ministériu nian ne'ebé la konsege ezekuta orsamentu ho másimu. Ho nune'e, Orsamentu Jerál Estadu tinan 2020 husi biliaun 1.950 redús ba biliaun 1.668. Nune'e, governu liuhusi Konsellu Ministru aprova hikas redusaun proposta orsamentu ne'e, nu'udar proposta Orsamentu Jerál Estadu foun ba tinan 2020 iha loron 19 fulan Dezembru tinan 2019. Husi valór ne'e sei aloka ba saláriu no vensimentu dolar amerikanu millaun 235,610, aloka ba bens servisu dolar amerikanu millaun 583,800, ba transferénsia públika dolar amerikanu millaun 328,206, no mós aloka ba kapitál dezenvolvimentu dolar amerikanu millaun 31,488,837. Proposta Orsamentu Jerál Estadu foun 2020, governu submete hikas ba Parlamentu Nasionál iha loron 19 fulan Dezembru tinan 2020, no Parlamentu Nasionál sei hahú audiénsia públika proposta lei foun, lei númeru 9/5, Orsamentu Jerál Estadu, ho montante biliaun 1.668, durante loron lima, hahú iha segunda-feira loron 6 to'o sesta loron 10 fulan Janeiru tinan ne'e. Nune'e iha loron ne'ebé konklui audiénsia, komisaun sira elabora relatóriu paresér durante loron lima, hafoin iha loron 14 fulan Janeiru, komisaun sei aprezenta relatóriu ba meza Parlamentu Nasionál. Enkuantu diskusaun no votasaun iha jeneralidade iha Parlamentu Nasionál sei realiza durante loron tolu, hahú husi loron 15 to'o loron 17 fulan Janeiru. Nune'e mós diskusaun no votasaun iha espesialidade no finál globál sei realiza durante loron 10, hahú husi loron 20 to'o loron 30 Janeiru. Hafoin konklui redasaun finál proposta lei Orsamentu Jerál Estadu 2020 foun, sei haruka ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha loron 31 fulan Janeiru tinan ne'e. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN.